Marisa, adan sa tao, inkaman kitaan. Rabiin nanang, asino kumangay ti umay bumisita mo ti kasto nga oras. Tengat rabiin. Ay kating kakitaan amangan no emergency data. Unay mo ti kasto yun aya. Nagan anos ka di anak ka, tanapigpigsa ka ng itisyak. Katuan nanang, kastala ti biyag no asino ti ububeng, iso ti may babao. Apay manong ti riyong, ada ka di emergency? Awan matkit di Marisa. Tengat rabiin. Apay, anya aya ti masapul mo? Mabalin ti dumawat iti siyampaw. Anya? Diyan kami makaturog nung jagdigos. Nakarikip mo ti paggatangan na kantina iti siyampaw. Shampoo ti umay mo dawatan? Reniing na kami, pay? Ay, pasensya Ala, inakalaan di shampoo, taidigos ko amin kan ka. Makapungtot kan samutan. Tangat raben? Umay ka mang disturbo, gapula ang iti shampoo? Suyaab ka la, suyaab si ka Marisa. Apay? Sana ka nakaturog na sayati di rabi Apay? Dayjay man atiryong, imay ijay balay di rabi kunak no emergency, dumawat matlagayam iti shampoo. Unay matan, nakakatkatawa man day atiryong. Kunak nga rudo na nagpuskol at talaga ti rupa na, awan babain na. Ikat kastala ti biyag Adalat na dagiti napuskol ti rupa na. Nakariingak, jak matan makaturog. Isumot lagayam akasta ti langam. Sapay mabayag tayo pa'y nga agawid tani. Nagadaw ti pasyente. Nagloko kan? Shampoo laeng? Dinisturbong pa'y ni Marisa? Naibusa anak nga ron iti siyampaw. In timing mo mat kumaa. Amok nga ron nga da shampoo da. Apay, saan ka amabayin iti naramid mau? Ni, apay kuma? Kababain ti kasjay. Awan mo't madingay naramid ko. Uray pay, kababain latta. Nagpuskula talaga ti rupang paray. Papanamaya, tiryong. Di talaang. Amumat, nga awan kaduwak dito'y balay. Kasapulak ti danom, awan ti mangihawat. Jaka ti maiken dito'y balay. Imbag kumaa, no ada sa bali ang mga sikaso kanyak. Aramidon dak pa katulong mo. Kat, asino nga iti sa bali ang mga sikaso kanyak. Sikalaang maati adda dito'y Pilipinas. Ay. Tadag iti kakapsat mo, adda jay abroad. Imbag kumamo no dakkel ti pawpawit da. Agriri ka pa'y laang. Itulod nakman kiti jay banyaw. Taman ti kunakong kay. Masapul nga rod ang mapaanak ijay banyaw. Kauma? Ay, sus, naglukon da jatiryaw. Umay ka man dito'y Marisa. Apay ka din, nanang. Ay, nakita man ditiryaw. Na, adda ijay nga agsel-cellphone, din tuta marigrigatan amag na ni tatang na? Wan nga raw, bagbaga man da jatiryaw. Ay, di nagbabain. Baybayan namot ni tatang na. Imbag kumamot no saan tayo ang makitkita. Teryong, umainak man tulungan. Kung nga ro, Doktor Anas ka na magnakayaw. Isa magnakayaw. Uray umainak la ko maalalayan. Ay, kabalan nyo dayta. Kabalak no ada mga lalay kanyak. Oy, Tiryong. Apay, ading ka. Tulungan mo't ani tatang mo. Marigrigatan na magmag na. Ay, kwa. Ay, uwanggay man niya. Itay kayo pa'y lakit kitaan. Ay, malahat tulungak ni tatang. Kumusta nga dagiti pasyente? Ay kat, pasyente dalata
Adda dagiti maimbagan asaanan nga agsuble. Adda mo't dagitay agkarasuble. Pudno ta ko nam. Dagiti agkarasuble, iso dagitay pasaway. Anya pa'y ngay, uray bawal, aramidon dalatta. Ay, anyat orasan? Apay, agawid kan? Unanta ni Rabing. Agawid ako. Impak ka pa'y. Siyak, manong nga oras akpay nga ag-duty. Ay, kat ano sama? Takas taak mo. Nana Maring! Yuhu! Nana Maring! Sino ka? Siyak na ito, ni Teryong. Apay, didak may busisan ay. Ayan mo. Adak dito. Dito na, itaw Dito ilikod. Ay, nagluko kan. Apay nga daka ditayan titaw Ay, mabit lang daw mayak. Nagbuntog kay Magna, mabisina kon. Ay, nagluko kan, tapuraan nak. Apay nga daka ditayan titaw Dumawatak ko maitimakan, mabisina. Apay, san ka naglutaw? Masadutak. Kanya ngay nga ruti kanan ni tatang mau. Ikan ako na, takanan may adwa. Ay, unay kan. Di ka lamasyan ken ni tatang mau. Asi kasuma na saya at Makapasadot mo ti agasikaso iti lakay nga agkabaw. Ay, kat anusam tatang mo. Ay, nanang. Mangtid kayo na. Unay ka ni Nana Maring. Mangtid kayo ti kanag. Mabit lang tamang isuputak. Sapay awan ni Marisa akadwa. Darasan nyo kay day. Ayagtal na ka, di nakapuraan. Nabuntugak nga gunay tabakitakaw. Imay dimawat ni Teryong iti kanandang agama? Uwang danak ko. Nakitutak na damangay ayab kanyak. Imagayam Teryong. Allah, nakaamamakan day tangar aramidon day ta Teryong nanang. Ngarud Saan samot ton anormal ti panunot na? Ay, anya ti panagkunam anak ko. Abnormalan. Wan ananang, adan sa sumsumrunan at talaga. Ay, maasya na kinitatang na tadi na matas-asikaswan. Nataengan lang arudan apadak. Baybayan na pailaeng. Teryong, nangalaam da ito'y ipakpakan mo. Man kaila ka day, damag kaila damag. Mas daawak lang amain. Ta saan ka mata nagluto? Ado ti pagdawatan dita. Napan ka manan di mawat. Ay di ka lamabain. Sadut mula ang agluto. Ado mati mailuto dito'y balay. Ay masaduta nga ron nga aglutaw. Kat, asino tinagdawatam ngay. Dita ka aruba. Asinaw akaruba. Ni Nana Maring. Ay, awan na talaga babain mo. Siya ako ti mababain iti kasta nga aramid mo. Friend, inspirado akita nga duty. Tapay, nakaisam ka. Kasano? Adda pogi a pasyente me. Ay na, kasla artista si ka. Ay, ngam siyak, madandanagan akmet. Tapay. Di karuba mi kayat nan samot ton ti sumrot iti balay mi. Ni, asino akaruba yun? Diyan nga istorya akan kang adaluklukay ti turnilyo ti panunot na. Ay sus, apay matamadanagan ka ngay. Agasam, napan ijay tawa ti kusina mi nga agdaw-dawat iti makan. Ala, delikado ti kasta tao. Wan nga ron. Sapay ka na yun nga, may saninanang mo ijabalay yun. Iso nga ron ti pakadanagak. Itarabi naka-duty ak dito ospital. Agmay-may sa manon ni nanang ijabalay. Teryong! Agreing ka! Teryong! Ay, nagrigatan aringan. Ay, sapay madia talaga tiriknak. Bumangunak man langan. Teryong! Ay,
Agururok. Paiman. Ipurwak ko man kan kuana dito'y sa rukod ko. Ay! Ulag! Ay, Ulag! bumangon ka dita. Apa yung purwak yung tibaston kanyak? Saan ka ngamin amare Itay kapay apukpok kawan. Apa ya? Ipanak ko maijay hospital. Maditirik nak. Apa yung manayin? Paitaray kay manayin. Di mo kayat. Katurturo ka. Untun bigat taon. Kayat mo amatayak. Anya ka nitatangan. Ano matayak? Al-alyaan ka. Ay, ala, mapantay ka rudan. Guyod-guyudag dagita sakam no maturog ka. Oy, friend, umay ka. Darasam. Apay, Di ka aruba yung nga ibagbagam analo kay ti Tornilyo nang. ni Teryong? Aday girwal. Ha? Apay nga dadi di ospital. Rabrabi eh. Ada ka no pasyente na. Anya? Apay, asaan ka nga agtagtagari? Damdamagan da no as ino ti pasyentem. Ay, bagak mo tanan itatang ko. No damagan da ka, sumungbat ka ngamin. Ala, amukton inton sumarunong. Saan ka arumbang agbaba interyong? Ala, ingkabantayan ni tatang mo, tanakasweron. No adda ka sa pulam, agayab ka laang iti nurse. Uray dito'y ospital. Agururok lata ti salbag. Hindi nakmatbantayan. Oy, Tiryong! Tiryong! Agriing ka! Makaisis buwa ka na. Tiryong! Kaduan nakman amapan iti siar. Tiryong! Iyawan lata. Iya pulos sana sumardeng iti panagurok na. Paiman. Mataya ko. Tirio. Tatang! Mataya ko na. Anya teramidak. Numataya. Alyan ka. Nurse! Nitatakaw! Ay, Nurse! Woo! Kayaban. Ay, kau kakit din. Babae na. Mapan ka. Numataya. Uray mo tayo. Pagpilyan na pa nga rod. Guyudag. Dagita sakam. Ay. Ala, ayabak ti nurse. Saan ka nga agayab iti nurse? Apa saan? Kaduan naklang amapan umisbo. Saan kayo pa'y amatay? Matayak. No, bye-bye anak. Apay, nagpukpukaw ka, Tiryong? Nagpukawa kaya? Nangagda ka, nagpukaw. Kuha ngamin. Anya-aya tinapasamak. Binutbutang nak ni tatang. Mayat mo tituturugan na. Kuha, adaman damagakan ka. Anya dayta. Magpaot pa'y ka diti biyag ni tatang kaw. Ay kat depende iti panangasikasom kan kwa na. No saan mo apakanan, kan baybay-am, mabibit ti biyag na. Kasta aya. Iso adi mo baybayan ni tatang mo. Asikasuam analaing, tapno umatiddog pa'y ti biyag na. Di mo ikan iti paka-estresan na. Day tangar ti pampanunutag. Ay, Natiryong, no responsable ka a tao. Sumaya at ti biyag mo.
Tiryong! Ayan mo! Umay ka man ditoy! No di ka umay, al-alyaan ka no matayak! Adak dito, oy. Kanya ka ni tatangan aya. Tabut-but ngenak. Mabisi na kaon. Di mo kunaan. Ama panak manan idawatan iti kanak di takaaruba. Aglut-luto ak. Aya. Anya ngay tilut-lutuam. Tay paborito yo ah. Anya paborito. Tay sinigang abangos tatang. Ay, mayat. Mabayag ka di pa iti panagluto. Mabiitan. Relax kayo lang. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. No responsable ka tao, sumaya at tibiyag mo. Tampok dito'y programa tayo. Kasta la tibiyag! Naimbag abigat mo, ante. Napay. Papaitod ni nanang daytoy kamote. Apay amang tag. Kat, kastala tibyaga, ante. No adda, agparaman ka. Na. Kagudwat sa kumot dayta. Nagadawn. Para kada kayo kano dayta, ante. Ha? Ananuak nga iti kamutay. Ha? Anya nga iti pangusarak dita kamutay. Ay nasanak amang mga niti kasta. Para lang iti baboy dagita. Apay jay nakasako akamote ijay ridaw bakal. Nintad dagiti karuba. Asino akaruba? Ay kat na kumaripitra. Akan parean daw. Katapay nga raw nga da ijay ayan tiridaw. Ay jak nga rod mabagkat. Ang mga no plano manan nga ibelang. Sayang mat. Ay kano jak magustuhan. Akan talaga nga ibulang ka. Unay kamatang. Sika lang arudan ti ikanda. Ay nalakay. Babigbig-big ti pamilya tayo. Saan tayo basta-basta? Ikikanda ki din, iti basta-basta laang. Kita umanday ta nakasabit a medalya kon plakay dita. Dagita na, Pinakman labag ka tindiya kamotay. Tapno mangiling taka iti kanan tayaw. Rabanan tayo man nga ro, day ta intenda kamutay. Ay nagsangmital. Anya ti makunam, GR. Nasamit ah. Sakman mo timang raman. Mayat sa no adda partner na native akapay. Ay kaya mangluto ka tatang. Sige man nga raw. Pwa! Anya mo day tuntedan? Apay ang bakat. Binalitungog mo. Saan mo jekin nan kaw? Si Kang IGR. Saan mo tatang? Apay ani nanang ket ibaga na binalitungag. Talaga mo't binalitungag. Kitain nyo na, inay. Pat yamat day ta ananang mau. Tatang, suruan nak mga agaram. Agaram? Iti day ta nga edad mau? Di mo pa'y ammo ti agaram. 20 kon. Ngunjak pa napadasan ti nagka-girlfriend ako na da. Mabuto nga mate. Siyak nga mite ko nada NGSB. Anya day ta? No GF since birth. Ay nagkapoy kan baraw. Di naklatultuladan. Nga idi baruak pa ay. Adaw, ti girlfriend ko. Jak man amaw. Tanong masidagak iti balasang katag nervyosa ka. Ay, awan mo na baraw. Nakapoy ka. Kasano ka nga'y ang makaasawa? Isong arot asurwan dak. Sino ngamin ay ati planong nga arman? Ni Vicky. Ni Vicky? Di karo ba tayo, anars? Uwan ko matatang. Isugayam ti kurso na adam. Uwan tatang. Kastoy na iti aramidam. Manulay! Nimot nanang mau di mga ayab kanyak. Saan tatang? Alaki din suruan na kon. Kastoy na Manuling ko na! Tulang kaya! Apay ayang amain! At pagsasaritaan mi ka ni GR. Ayaw may kabitaw! Ganos home! Palpasak pa'y ati bagbagakan kwa na. Ay di mo urayan ngagbilang aksik ang manurain! Umayon!
Apay ayang ayab kang ayab. Ala, agtugaw ka dito, abay ka. Pagtugawan nakmanang di ta abay mau. Apay, di mo kaya takabay nak, gaputa ba ka takaw na? Agat taba ko ngamin tisang aw mo. Apay ngamin ayang agmuskada ka. Ay, basta agtugaw ka. Apay ayang agong ungat ka. Nangag ko nga ro, tinagsarita nyo kini JR. Kunak man no agbuy-buya ka ititibe. Nangagaw, akayat nang arman ni Vicky. Ah, nga rod bakag. Kursunada na matgayam ni Vicky. Sa bagay, mayat. Tasaanan nga umadayaw. Agkakaaroba tayo nga aga-abalaya. Ay, jak kayat. Anya, apay adi mo kayat? Jak kayat nga agbalin nga abalayan dagita tattaaw. Sa apay, anya ti di mo pangayatan kadakwada. Ay, ado ti rason no apay jak kayat ida. Ha? Mama dala mama. Day talaang. Kanjay intada ka mo tay. Binalitungag. Ha? Datayaw, ang mabig-big-big a pamilya. Ikandalang iti binalitungag a kamo tay. Ay, di mo biyangan ti desisyon ni GR, bakit? No ni Vicky ti kayat na, bayam laang. Kamu ti laangan ti kanantayaw. Iso umata talaga tinakaerwaman tayo akanan. Basit lang ti kanak, tagdaydaya ta. Ay, da kayo mangmangtag iti binalitungag a kamo tay. Ay, dya ipukpukaw na dya karuba tayaw. Denggan nyo analaeng. Ay na. Masapol pa'y ay adang ganyo na laeng. Nangag ko, jay ka no binalitong akamute. Ah, Ha, day, tay intad tayon samot, day jay. laki di ah. Apay binalitong ay jay intad tayo? Ay, di ko nakat saan mat. Mayat mat day di kan kanan tayaw. Wan nga rod. Naimas mo. Apay ngay. Ay. Babain na tayo ni Marisabel. Ay, wan nga raw. Kababainan kadagiti karuba. Nagmalas mo tayo. Mukha ano pa yung mga ni Vicky di balay, nagpukpuk ka mo ni Nanang. Un nga raw, barawk. Ay, dahil dyan ni Vicky oh. Aguro-ura iti pagluganan na. Mapan siguro agjutin ni di ospital. Ay katingkan Anyang iti aramidag. Adamat motor mo. Ilugan mo na taitulod mo iti ospital. Mabainak. Kas di mo tinarami ni Nanang. Ay, Jackman amo ni nanang mo. No apay akas jay na. Ay na. Sapay sang kaulit na nga ibaga ah. Sana basta-basta ti pamilya tayo. Di adal kayo. Nagalas mo ti kas jay. Ay, ne. Adan na para ni Vicky at tricycle. Awanay. Mapanay. Mamatan ni Jay Garden bakit? Wan lakay. Jay balon tangay, inalam ka din. Anda dito'y bag. Dito yan likaw, di pagnaanta. Apay nga, adayo dita ah. Ay, kaya't mo nga raw, di lumabas di tasangwanan ti balay, dagita akarobam. Ay, saan na, Jack kaya? Ay, pagsasawan na kantumanan. Ay, saan tayo lako mga ikan idin iti kamuti. Nagbabawi ak nga raw, anang tad iti kamuti kadakwada. Huwag nga ron. Adama gayam sana nasaya ta may bagpagada. Baknang dangamen, iso akastada. Adu mo tiyam amo tayo abak nang ditang saan mo takasta ti ugali da. Ngam apay akasta dagita a pamilya. Bakit? Apay nga ibababam dagita medalya dita anaawat mo. Ay, kat punasa ka. Linisak, tadyak kayat anatapok da. Nagmayat man no kasta ti aramida bakit? Punasak nga ro, tadyak kayat anatapok dagiti gamit ko. Sana kasken ka. Awan pa'y amumot, di mo pa'y amumot a punasan dagiti gamit mo. Amom bakit? Day taugalim tinasken alinisam. Anya! Iso tinasken alinisam. Saan kita dagita amidalyam? Tapay! Anya ko mati problemam iti ugalay ka, ah? Di mo amaw? Kunamatlan asino ka kasayatan launay?
Baliwam taugalim ang nagmaday. Naglaing ka amang tagibasit iti padam a taaw. Ta sino ko matitinagibasit kaw, Dagita ka ruba tayaw. Inikanda ka lang ruden iti kanam. Ibagampay ang nabalitungag. Di ka katagyaman ta inikanda ka uray no kasta ka. Agtaldakan! Ibarsak kunto pa'y dahito igam ko amidalyakan ka! Adda ka mat dito'y ruar, GR. Tatang. Tantan awam mat dahita balay da Vicky. Kaano nga tamay bagak tirek na ka ni Vicky? Adda na panunod ka. Anya dahita? Mayat gayam dahito'y napanunod ka. Sigurado. Maaram mo ni Vicky. Ibagayo nga rin ati Aramida. Inton bigat. Agmalmalam nga awan dito'y balay ni Nanang Mau. Kastaya? Agsakitak inton bigat. Kat ayabam ni Vicky. Ha? Agsakit? Vicky, no awan serrak mo ita. Dito'y kalaang balay. Wan nanang, aglinisak dito'y balay. Mapan kami ije garden ka ni tatang mo. Agluto kanton anak ko, Jay manok tilutuam. Sige nanang, isarunok ton di balon nyo. Mabalik ka diya tulungan nak. Apay akas na tilangam. Agner-nervyos kan samo, JR. Ni tatang ko. Ha? Apay ni tatang mo? Umay mo man kita ni Jibalay. Sige nga Rod, mapantan. Awan mo't goregor ni tatang mo. Normal mo't tibipin na. Uray jay pitik ti puso na. Mayat-mat. Tatang, anya ti marikrik nam? Dahito'y barukong ko. Medyo nadagsan. Tinasayaat, ipantayo na di ospital ni tatang mo. Tatang. Diyak kayat iji ospital. Di namat kayat. Di kayat ka bantayan daklaang. Ha? Ay, nangagbaw. Naskan nga ipanda kay di ospital, tata. Malakit din. Mapan kayo kit di agmerienda. Ha? Agmerienda? Ala, umay kan, Vicky. Tungpalan tati kayat ni tatang. Amangan no maatakay. No di ta tungpalan. Pasensya ka ni timpok-pukaw ni nanang ko. May pangabiti kamuti. Siyak ti rumbang agpasensya. Ta binalitong agsamat nga agpaiso di intad mi. San mat? Gagangay iti kamuti. At dalat ta mailaok ang nabalitungag. Mababay na unay kan Vicky. Anya? Love ka ngamin unay. Ha? Ni nanang mo day ta sumungad. Agawid ako. Saan? Agholding hands taki di. Ha? Anya? Taapay. Day! Anya ti kaya tasawon da ito, JR? Nanang, awan maaramida mon. Ginayat kamin kini Vicky. Anya? Ay, ayatan mi ti maysa kan maysa. Anya ka niti pagbakam. Yun ay mat na nagasat mo, anak ko. Ay, nagado di ta, babay! Baknang dakan di adaldakas ka da tayo. Apay da ito'y payakaro ba tayo? Apay nga yanak ka, apay nga. Kunak man nagsaksakit ka. Apay magmagnakamutang. Kunaklaang dayjay. Tapno umay dito'y balay ni Vicky. Anya? Among bakit? Swerte ka no ni Vicky ti agbalin ang manugang mau. Nurse ko naman. No kastang ag-high blood ka, adda mga sikasukan ka. Kang runaan na, nasaya at ti ugali na. Kasta ti kayat ko nga agbalin ang manugang. Ha? Among bakit? Nasaya at da pamilya. Wen, pudno as anda adi adal. Angam sa anda amanang tagibasit akaskan ka. Tasika, nakababain ti ugalim. Nakababain ka talaga. Ko lakay. Ko ngamin.
Day, kukuha nga men. Katlaglagi pang ti pagsasao ako na bakit? Di ka mang pabain, tapno saan kanto ang nakababain. Titan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mang pabain, tapno saan kanto ang nakababain. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Wow! Isugayam da ito di ipopost mo di Facebook akar aramid abalayo manang. Nagpintas! Ay, Janice, agsubli ka man igerwar. Ha? Apay manang? Ingka agpigad. Inikat ko mo itong di chinelas ko Nagrugit nga rod, deta sakam. Ay, sige nga Rod. Mapanak agpigan. Kit kita man nagsiling kan tiles deta datarmi. Rugitam kita. Makipanganak at talaga dito balayo Tapno mapadasak mga usaran dagita agkakangina a pinggan kan baso yo manang. Ay sos, display laang dagita. Ha? Saan nyo nga usaran? Apay, maksayan ka din no usaran nyo? Kat no nagngingi na dagita pinggan. May sa asset data naka-display dita cabinet. Amaw, no mano ti bayad dagita Sagto 25 pesos laang data ije palingke. No the bargain, 3 for 100. Oy, excuse me. 50,000 ti percent data anya. Anya? Ay, unay mo't ang nagninginan. Nakabutbuteng apanganan. Diyak to pa'y ipapausar ka dagiti anak ko. Kasanon no babuang. Kano ija pa'y abroad ti paggatangan iti kakastapinggan. Anya nga rin ti usar na dagita pinggan. Display nga road. Nadda bisita, mabalin nga usarang. Kat bisita akmot bisita kit di anya manan ti umay mo dawatan. Umayak ko madumawat iti daan abado manang. Kunakon ka, agdadawat. Kat, kastala ti biyag amanang. Adda ka nga rod apagdawata. Di saan ako nagumatang. Ay, limok magak ngamin. Iso asaanan nga umanay dagiti bado. Ay, kunakon ka. Masayangan ak mo tagumatang. Amumutan manang, agtip-tipid kami kanila kay ko. Agtip-tipid? Wun. Alan amanang, tumulong ako nga agidasar. Oy, inayadam taggo na ya si Kajanis. Amin nagamit dito'y balay, nginginain amin. Ay, makapadanag mo taggunay dito'y balay yung manang. Kitaam lakay umanay amin kanyak dagito yung padawat ni manang ko abadbadong. Limok magka talaga bakat? Wen nga rod lakay. San abale, taddamot dagito yung badbado ni manang ko idinalok magpailaan. Ungayam, apay akim motong. Nagadumot nga mi na ginatgatang na apampakutong. Ken, amom ka de, no apay apim mo daw. Kunak no sigod na po daw. Nangis-ngisit ngam siyak, ngam gaputa imado ti kwartana. Ay na, nagpa-inject tapno pumudaw. Kasta ka day? Jagong na, mas lugpapay ang siyak, ngam gaputa pinaikan na iti. Nanyaminan di isul-sul da iti agong tapno tumangos. Jak malagipon, plastik samot. Ay, isumat lagayam. Akas lasaan ang natural, jay tangos ti agong na. Kunak nga rod ano mainitan, marunaw di agong na. Unaw? Isumat lagayam, akagura na ti mainitan. Kandi na kayat ti ngumisit, iso adi na kayat ti mainitan. Ayun gayam bakat. Kaano tama pan agi-deposit iti bangkaw? Apay, adan i-deposit ta? Ay, damot basit, bakat? Di mapantan inton bigat. Ag-shopping kan tumatan inton bigat. Gatangem ti kayat mo agatangan. Adula amin. Ibang kutakit di day ta nagrigatan ta kwarta lakay. Sige. Sikati masurot, bakat? Oh, Janice. Ha? Ne, auntie. Yan nga ti araramidon biti ruwar ti bangko. Or-orayak nila kay ko, auntie, na pan nag-deposit.
Ado siguro ti ornong yuan niya. Adamat tanaan ti. Kasta ate mayat. Da kayo nga'y, papanan nyo? Mapan ko i-follow up, jay pension ko. Ay, dakkel siguro ti pensyon nyo, anya ante. Agasan nyo nga'y ti mano atawon apa nagisursuro yo. Adamat may mayat lata, tay kas kada kayo aman nalon. No nagagat ka, makaurnong ka. Wan anti, iso nga agan-anos kami akan nila kay ko. Umayak to agpasyar iti balayo. Tama panak man dumawat iti masetas mo. Ay, wan anti. Ado ti masetas ko asigurado ang magustuhan nyo. Yak kaya't ti mga dito'y palengke kunakan ka. Ado tingilaw dito. Nalinis iti food court, ado ti pagpilyan pa si Daon ni Jay. Diyak nga rod kayat. Ijayak aircon a restaurant. Ta dito'y ka. Basit nga ro ti takal da ngayon na po Jay. Sapay nagngina. Dito yung nga ikat only rice. Rurkon. Nakchip. Bakit? Ni antin mo di mangan kita oh. Aywan. Ni antik asil niya. Ay, agure ka man tasid ka. Mabisina ko. Ingkalatan agurder iti ka na. Di orderan tadyak kayat ti mga dito. Sige. Auntie Celia! Sino ka itayan? Ala ni ante, di na akong nabigbeng. Ni Raquel da ito. Manang ni Janice? Imbag pa'y ni Janice na malagip niya. Kasanaw, naka-shades kamot ni ngamin. Kan nagpudaw kan. Ay naantay, siyak da ito. Kan timangus mo't day taagong mo. Ay naantay, kastala tibiyag ang. No adda kwartam, magatang kan maaramid mo amin na kayat mo. Nagpanuslift ka? Shh! Iupig saan ante. Ayaban na kan sa nila kay mo. Hay, ipilit na amangan kami ijay. Diyan nga rod kayat tagat kanal. Nalaka, timakan dito. Kita man dito in-order ko. Nalakalaang da ito. Bayan nyo amangan ijay. Inakmangan ijay di aircon a restaurant. Aywan kayang. Nakitak ni Janice iji bangko. Ag-deposit ka na. Ha? At i-deposit na. Nagtangsitan. Nainot da ngamin nga agasawa. Ay naamuyo antay. Dagiti badbado ni Janice. Dinawat na lang kanyak dagjay. Di na maiturod ti gumatang iti baro abado na. Manungay ti binayada mi ginangan ambak ay. 895 pesos. Anya? Nanginan? Kasi ka lang mo tinangan? Ay na aircon ginanganak. Baknang dagiti mangan ijay. Fine dining ti awag na ijay. Amok Naginamat tayo. Sa kasutla ti binayada kay ginanganak a food court. Ay di nakman ipadpadakang ka. Ay di tan makaurnong tagastos ka gastos. Nagagtipid ka. Gatang kamot agatang. Ay sus, ag-drive ka man laang. Kasanaw na 1 to kwartatan. Ag-trabaho ta. Kasano ko maamaawan ng tangay iti kwarta. Ay, nay, Janice. At dagayam kakastoy ang masiitas mo. Amom ka day, nabayagan akayat ko ti maadaan iti kakastama setas. Nabayag dagitan, anti. Amom ka day, ay nangina dagita ama setas. Wan, amok anangina, anti. Ngam saan ko nga ilakokan ka. Mangketel kalatan, samon to imula. O, di nakalibre ka pay. Agyamanakan ka kaanakan. Ay na, urayak lang makalwa. Anyamot ni Antin. Masetas laang, makasangit kayo pay. Ay na, saan ka at talaga naimot? Imala ka itiday di tatang mo akabsat ko. Nasingpot kayo andwa. Anti, amang numangag na kayo ni Manang Raquel, agungot dayjay. Sabali ni Manang mo. Sosyal ti panagbiag na. Gapulaeng, tadwada kanila kay nangagtrab-trabaho iti gobyerno. Isuada ita.
pasosyal matan. Naku na yun, ante. Kat no nagpintas na yung paaramid da balay da. Ha? Ay, jak pa'y nakita. Inaktuman pa siya raw. Bakit? Ada bisita. Asino? Yantay, may ka na. Asinong antik ay adayta? Ni, da kayo magaya man ting. Ay na, umay ko laang bisitahan na iti kapapaaramid jo abalayaw. Anya ngay antay, mayat matlaang. Pudno dya imbaga ni Janice. Nagpintas da ito'y balayaw. Lunda ito, yantay. Ay agtal na ka man. Ah. Si kaya ti kasarsarita na. Loon da ito'y balayaw. Uy, nanti. Nagdakkel ti baybayadan mi iti binulan. Kat, adamot la pagbayad jo nga agasawa. Ay, kuantay, marigatan kami. Tada pa'y lugan na babayadan may. Sa ukalasaw. Lunda kita, ante. Magastusan na nga rod. Sobraan na loho da ito asawak. Ay, narigat ti ado tilon na. Laglagi pa nyo da ito nga ibagak. Diyo labsan ti umutang, taama nga no diyon to kabailan abayadan. Ay nantay. Ijay man laangan ruar ti pagsaritaan ta. Tani, adda sampitaw dito. Nagmayatan da ito hardin niyo, Raquel. Impalandscape mi da ito, antay. Nangina ti bayad na. Ay, sumat lagayam anapintas. Uray da gito'y masitas. Oops! Ah? Di ka na nantay. Ang mga nagsakit da kita. Kat ijay pa'y Thailand tinaggapon da kita masetas. Isumat lagayam anagpipintas. Raquel, mabalin ka diti dumawat. Ay naantay, inaklakok da kita masetas. Manungay. Diti kabasitan, manungay daytaw. 20,000 day tantay. Anya? Nanginan balasang ka. Talaga nangina, antay. Nangina mo ti maintenance na ngamin. Ay, kasta ka day. Awan ti libre ang masitas ko, antay. Iso pasensya kayo. Kastoy lang ti kadakkel ti balay akabailan mi nga impaaramid, ante. Mayat daytoy, Janice. Narigat ngamin ti ado ti utang na, ante. Ininot mi abinayadan daytoy daga. Kalpasan na, nagurnong kami, iti pinagbalay mi. Mayat ti kasta, kaadakan. Kat dagitoy mat appliances mi. Ininot mi ana ipundar dagitoy, ante. Simpre laang ngamin ti panagbiag mi nga agpapamilya. Nadlaw ko nga rod dayta kadakayaw. Dakkel tinagdumaan nyo kanimanang mo, Raquel. Aywan gayam. Jack pa'y napan ije balayda, ante. Nadamag ko ngamin ana disgrasya ni Manong. Ha? Kumusta nga tanti ka sa saad na? Manang, apay nga awan mo tandilugan nyo. Saan min ang nahulugan iti mano abulan? Iso ngay naladan. Ay, sayang mo't Manang. Ado nga min ti gastos mi kinimanong mo. Kat, mayatan ti kasasaad ni Manong? Adapay lay di ospital lang aging gaita. Agpat-pa-therapy. Narigat at talaga ti madisgrasya, Manang. Daytoy house and lot. Diyak amo no sa dino ti pangalaak iti pagbayad ko. Apay, naibusan ti kwartayo? Ay nading ko, awan urnong may. Imbag kada kayo kinilakay mo kanagibang ko kayo gayang. Ha? Kasano nga mo, Manang? Naistorya kanyak ni ante. Inkarigatan mi ati nagururnong. Narigat ngamin ti awan urnong na. Da kami itan tinakakaasi. Isong awanan. Di akon makapaparlor. Ay sana ko na napintas. Nanyalakat ni Manangan. Napintas ka lata. Ay nagado ti problema. Ngamti kadakkelan a problema. Kwarta. Kasano nga rudon ngay, Manang? Diyak mo na niya tiramida ka din ko. Pautangan kan, Manang. Saan mi pa'y mo't amausar di kwartami di bangko? Ipautang ko kan ka nga awan interes na. Ha? Talaga, ading ko? Wan, Manang. Ay nagyaman akan ka, Janice.
Mabainak ang mga ibaga. Gaputay di kawadwadan ti kwart nami. Gastos mat agastos tar aramidag. No dilawanak idi ni manong mo. Apaag. Ang kita ang tinapasama kita. Iso nga amumton inton sumaro no manang. Agurnong kanton. Agyaman nak ante. Tay may dak tinulungan. Ay naawanan dya balay may. Inalan ti bangko. Iso adito'y laangan basit a boarding house ti pagyanan may ta. Masarakan ti kwarta, Raquel. Iso nga agan-anos kayo. Wen ante. Nangikabilam nga'y kadagiti nagngingi na ang masetas mo. Awanan ante. Nalaylay da amin nun. Jakmat ngamin na asikason idi adda iji ospital nila kay ko. Inted ko la kumakada kayo idin. Ambala. Siyak mo timangtad kan ka ita. Mawan pagbayad ko ante. No ikandak iti masaitas. Ipabayad ko ayamat kan ka. Kanawanan dyan napintas ahardin mi iti. Sayang lang dagi dyan. Sa bagay, ikan kanto iti masitas, intun adda nalawa apagmulaam. Libre day jay Raquel, saan ko apabayadan? Ay na, agyaman ng ante. Laglagi pam kaanakan, amay maya ti simple abiyag. Kan ulit agmanan tay na imagak idi kada kayo. Diyo labsan ti umutang, taama nga no diyon to kabailan abayadan. Agsublay ako niti trabaho, bakit? Napigsakan. Wen, kabaila kon. Ay, wen. Ayan ti tulbag di kotse. Ang angawin naksamo ilakay. Awanan di kotseta, tasaan ta na bayadan. Ay, wen gaya man niya. Nalipatak mo tin. Kundi mon birukan di coffee maker ta. Awanan day jay. Hay, nagsubli tayon iti basic lakay. Sana bali bakit? Makabangon tayo tulata. Basta agan-anos tayo. Santanton nga agot utang lakay. Sakit iti ulo laang dagita nga utang. Wen, nasaysaya ati simple a panagbiag bakit? Awan ti paka-stress sa mabaybayadan. Tuladen ta ni adim mo Janice. Ayun gayam, pasyaran tanto man matida. Ipa-blessing da ka no kay jibalay da nga imparamid da. Ay, imbag da pa itawan ti pampanunutan da nga utang da. Huwag nga rod lakay. At dapay urnong da ijebang ko. Kastanton ti aramidak lakay. Saan apuro gastos? Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Diyo labsen ti umutang, tamangan no diyon to kabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo. Kasta latibiyag! Lakay, agreein ka. Lakay. Nakariing akaon. Amu kunti bagam. Ay na, adda nakitak nga aniniwan alimabas ijay tawa. Nakitak may... Inka surutan. Apay asyak lang ay. Ang mga nuwag tatakaw. Anyak ay matitakawin da dito'y balay. Di transistor, tal-tal-talen ti baterina. Ay inka surutan Ay, duwatan Ay, takrut kamot gayam. Laklakayan at akraw. Di ka plus lightan. Katsi ka ngay. Anya ngay ti alaam. Di taakli ko dama, tapno inton matumba ka, masipaw ka. Naglaing kan ngay. Ala, ingkakat mangalan iti pagpang-urmaw. Pangalaka iti pangor. Ay kat iti kusina anya kalakit din aya. Sige, nakmangalan ti pangor. Silawam ijay banda. Kita umaw. Apay asyak ti mangkita. Sika Kat no arapak. Makita kaya. Nya mo da ito'y akaduan aya. Silawak ngam si katimang kita. Kan si katimang pang-aw. Dayjay nay, adang niniwan.
Intan, ijay ayan titawa. Magnaka. Hindi nakguyudan Ay, hadaan niniwan dito eh. Pang-ura ko. Ay, saus! Nimot proud ijay na pang-urmaw lakay! Unak nagtatakaw. Lakay, saanan ang makabangon ni Brownie? Napigsan sa unay ti panang pang-ur ni tatang kang kuana idirabi eh. Ay, unay mat ngaminin ayan ni tatang mo. Pang-urin na matlatan jay asaw. Italitan ni Brownay. Santan apalubusan ang mapanidya balay na tatang. Sumurot ngamin ka ni Manong Artemio no umay ditoy. May samod na dya manong mo. Inaldaw ang mabartal. Win nga rod. Isulat ti mapanan anawain no kastangag wala. Kababain pa ikit din ti kastanga aramid na. Bakit? Umay ka man dito oy. Apay aya! Kurang mo nagititarakan tama na. Apay akurang. Kumplito dala ang mat idi kalman, idi sinakurwak ida. Kurang iti may isa. Bilang ma. May isa, dua, dalaw, upat. Ay, saus! Talaga akurang. Saan tamat ang nagsinsina? Ay, nalakay, ang mga nuad damat nakastrak nagtatakaw idirabi ay. Saan ka din nga nakita nga niniwan? Nimot Brownie tinapang urmaw. Ay, saan mat ajay an niniwan ti tao an akitak ti pinang urmaw? nuan dagtatakaw ang nakastrike. Apay nga saan natin naulan ni Brownay? Kaya't naasawan. Am muna jay agtatakaw. Brownie! Brownie! Apay ngay ayabang manon ni Brownie. Nay, katsigod mat nga ayabak ni Brownie, no kasta nga gawid Saanan a sumurot kan ka Manong? Italtalimin. Nay, apay nga ay. Kasano nga'y ang makabirok iti asawaan na no kasta? Saan ka pa'y nagaw-awid anya, Manong? Saan pa'y Tanagiinom kami kadag iti babarkada kay dirabi eh. Pinang-ur ni tatang idirabi ni Brownie. Uray la na ulaw di aso. Itay labi mangon. Anya? Ay, unay matan ni tatang. Iso ngayong talimin Sige. Agawid ak nga rodan. Kunakit din wad dakadwak amagmag na. Kaano kaya nga agbalbalaw si Artemio? Apay ko mga agbalbaliwak nga ay tatang. Awan mo tinas ka na baliwak Ay taki na mamartek mo ngay. Ni tatang mat. Kakaiso na aliwliwak lang ti agbartak. Kastala ti biyag tatang. Agliwliwa ka kabayatan asibibiyag ka. Kasano ang makaasawa ka no kasta? Uray saanan tatang. Na? Basta dalakid di arak ayusan. Lakay ken bakit kami ni Tinam? Agbalbaliw kan atap no makaasawa kami tayo sakbaya matay kamay. Apay ay madanagan ka kanyak, tatang. Ay na. Unay kan aya. Basta addaarak. Agbiagak, tatang. Adda kala ko man dito'y balay tapno adakad kadwami iti inam. Ay gayam, tatang. Puno ay ang adda ng sarak iti balayaw. Adda. Nakita mi kaninanang mo ti may sangan niniwan. Nimot ka no brown na itinapang uryaw. Kunak ano agtatakaw? Katanya nga itinatakaw, tatang. Di may sakawitan dito'y balay. Nagado ti tarakan nyo. Bayan yun. Tamay salaang mo tinatakaw. Kaririing mo pa ilaang. Nanang. Adda ka di mamerienda. Ay, saus, naglaing kan. Nagmalmalum ka anaturaw. Itatana ka rin ka, merienda adagos ti biro ka. Mabisinak nga rudan. Ay, saus, singka kiditulungan ni tatang mo ijay bangkag na. Apay ngamin ngagmula-mula kayo pailaang. Kahit day talang ba't ipagbibiagan tayaw. Ikan na kun iti merienda. Ayawan ba itad ko ang meriendam? Naglaing kan ngay. Rumwarak man langan. Inak iji ayan dagiti babarkadak. Ta sigurado nga da ipameriendada kanyak.
Masaya at gayam no da dito'y balay ni Brownay. Ang tagtaol. Wen lakay, imbag lang nga dagbantay. Asino nga minuto ti tatawlan na di taruar. Talumot ang lalaki. Dagiti mo't bartak na kita. Makauma damot na kita. Ang mga no, may saditan ni Manong mong artim yan. Siguro papanandaman nga tan. Ay kahit agiinom daman. Bayam, tataulan ida ni Brownie. Nakaul-uli magtaglaw-law lakay. Jak matlakit nga ron makaturog, tawan ni Brownie nga agtaul. Basol mo, pinang-urmunto mga maing. Bayam, tama pa nakto dumawat, iti asaw ko ni kumpare. Lakay. Apay, Ay, sos, kaslaan niniwan mananday jay limabas ijay tawa. ay, way. Ala, inkasurutan. Di pangor, yawat maaw. Jay tungkalaangan ti tawa. Sakit din tilukluk ko na itang agtatakaw. Darasam kiday, ingkan. Umay ka man bakit? Darasam! Apay aya. Awan man tay may sama daw. Ayun na yan. Inutan dan atak-takawan dagiti manukta. Kunak man no napang ormo idirabi ay tagin tuturod ka na pan ijerwar. Anya ngay tinararamid mau. Handa nga ron nakita ka kasla. Black liday. Kita man day ta. Takrut ka talaga. Ay, iturturod ko nito rabay. Jak ipalubos ngay busan dati manukta. Nanganama talaga ti karniti manok datatang kananang maparay. Naglulukmag da ko naman. Imbag man, tadi da mamamuan ang sikat agalala iti manok. Ne. Apay kumangay amamuan da. Amok ti pagnaak tapno sa andak amakita. Kasta yo. Kasta ka day? Adupay ti tarakang datatang kananang ko. Kaslay bagbag ang adupay ti pulutanan tayo Wan paray. Ado. Isublitan ni Brownie kadatatang kananang lakay. Kanayon damot kanon ang matakawan. Ay, sana mabalin abaka dito'y nalatan ni Brownay. Kakaiso na nga dagtaol no kasta na rabi ay. Wen maibusmot ng dagiti manok da. Ay kat panunutom mo't abaka am-am mo kan kaamo ni Brownay jagtatakaw. Tadi na tinaulan. Wen nga rod. Iso amay salaeng ti suspitsak. No asino tagtaktakaw iti manok datatang mo. Di mo ko naan nga agpada ta iti suspetya. Ni Manong mo nga artimyaw. Na, agpada ta magayam iti pampanunutan lakay. Iswa talaga. Naisem da ngamin niya agiinaom kadag iti babarkada na. Kaya't asawan day ta. Naisem damat iti pulutan. Amom ka day. Anatakaw man ti manok may kaninanang mau. Aya. Mano ang manok ngay tinatakaw, tatang. Di mo amaw. Jak amua. Dahita lang amamuak. Dua na manok tinatakaw. Ket suspitsa ka dagiti babarkada mamamartek tinagala. Saan ngagtatakaw dagi jay, tatang? Mabaindamot Kay asino nga raon? Ay jak amua. Inak maturugan, tatang. Ikapay man sa karuan dagiti manok. Jak masangaw, tatang. Una yan. Agsasatay man inti rabin. Siyak ti makaamu iti pulutan. Karni man inti manaw. Ay katuan na. Hay. Dayta ka ti kayat mikan ka. Ay katuan na. Ibusun tayo jay tarakan dananang kantatang amanaw. Lakay, sagkaisa ta iti pang-or abinasay. Ay, kawin na. Imposible, no saan ta matamaan day jay ngagtatakaw. Sikat ti umuna apumang orta sumarunuak Apay ngay, sikat ti umuna at napigpig sa ka, sumarunuak. Sige nga raw. Basta awan din nurunan Na? sikat ti umuna. Wen ka day. Lakay, agriing kan. Ay, nagrigat ka lakit din ay ariingan. Nakariga ka na. Akikyak manundag iti manaw. Ay, wen. Ay. Malagip ka din nagtungtungan ka. Umuna ka, ta sumarunua.
Wen ka day. Sikat ti umuna apo mangaw. Sang kaulit na. Amukon. Ipalpalagip ko laang mata. Rumwara kon ata sumaron ka. Sigay, adaak laang dito likudam. Numaalak jay manaw. Awatom adagaw sa among itaray. Uy, paray. Tamangala akpay sa aktumot tumaray. Mangtiliw ka nga ro din Dajay, nakaapon ni jay sa ngati kayaw. Gawatagon. Darasan. Makait, dahil dyan tatakaw. Gawatan nan tinakaapon ang manaw. Ay, nagluukon day tangag tatakaw. Sigay, inayadam ti magna. Sumaruno ka. Day ta. Asidagtan. Pangurekon. Anay ka! Uy! Sige, magay. Pang-uram pa. Ha? Ay. Anay ka! Nagsakit ti pinang-ulyaw. Anay ka! Si kagayam dagtagtakaw iti manok ka. Ay, anyan ti aramid mau Artemiaw. Nagbalatag madlakan ka. Anay ka! Laglagi pa daytoy apagsasaw Artemiaw. Agbalatagkan ka ti anyaman nga aramid mau. Iso atap no agsayaat ka. Rumbang anasayaat mo dagiting ka aramidan. Saan akalukwan? Oo, nanang. Saanan? Agsingsing po takaon. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Agbalatagken ka ti anyaman nga aramid mo. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibyan!